RVA Tedim Chin Service a en a ngai thuzui u le naute aw, tu-in ahi a leh Kalay Diocese panin ah a kibawlkhia ahi Tedim Lai Siangtho Catholic Edition pen hih i khuttawi phone-te sung panin zong ki-en thei ta hi. Tua ahih manin ah i phone-te sungah koici koih ding, koici install ding cih pen hih teng panin ah video tawh hong lak nung. Tua ahih leh a masa penpen ah na phone sungah internet na hon kul masa hi. Tua internet na hon khit ciangin ah na phone sungah application a omte lakah Play Store a cih application zong in. Na muh ciangin tua hong lecin a tungah na zon nop peuh na zon theih nading search a kicihna munah Lai Siangtho ci-in at in zong lecin a nuai-ah Lai Siangtho tawh kisai application tampi tak hong dawk ding hi. Tuate lakah ensuk lecin Lai Siangtho Catholic Edition a kici laimal na muh ciangin tua application mek lecin Lai Siangtho Catholic Edition a kicihna nuai-ah install cihna om ding hi. Tua install mek lecin na phone sungah a om dingin ah amah le amah hong ki-install ding hi. Ahi hang tua pen tawmvei na ngak kul ding hi. Tua install hong man a leh open kici dingah install kici nawn lo ding hi. Tua hi leh tua install a man khit nak a leh na phone sungah tua Lai Siangtho application pen a omsa na hi pah ding hi. Tua hi leh tun na phone sung pai kik lehang na phone sung application te ah zong lecin Lai Siangtho cih application na om ding hi. Tua na muh ciangin tua application sung lut lecin khen nih, Lai Siangtho Lui le Lai Siangtho Thak ci-in ah na kikhen ding hi. A nihin ki-en thei hi. Tua khit ciangin a Lai Siangtho munte ah khat peuhpeuh mek inla lut lecin a nuai penpen gualah Lai Siangtho a lian nambat 1, 2, 3, 4, 5, 6 cih a om tantanin na kigual ding hi. Tua pen Lai Siangtho na zon ding ciangin a lian zonna hi in ah, tua a panga om plus, minus cihte zong na om ding hi. Tuate pen a laimalte i neusak nop ciangin, i golsak nop ciangin a kizang ahi hi. A laimal i golsak nop a leh plus mek lehang hong gol ding a, a laimal i neusak nop a leh minus mek lehang hong neu ding hi. Tua kong lah uh video sunga danin ah internet khatvei hong in ah khatvei install peuh lecin ah na phone sungah om tawntung ding hi. Internet kisam lo in ah na ut hunhunin en thei ding hi teh. Lungdam. RVA Tedim Chin Service pan keimah Rosa Zam Nu hi.